Croeso i bodlediad Clic o'r Archif. Mae Iestyn a fi nôl i drafod rhaglenni sydd ar gael i wylio ar Clic. A heddiw, da ni'n mynd i fod yn sôn am y cult favourite, dwi'n meddwl, Tipyn o Stad. A mae Jeniffer Jones yma hefo ni sydd yn chwarae Heather. Croeso! Os ydych chi'n gwylio y podlediad, yn amlwg, da ni ddim yn ein set-up arferol, da ni gyd adre oherwydd coronavirus, ond da ni wedi ffeindio ffordd o ailgydio yn y podlediad. Diolch i dechnoleg, yn dydi o'n amazing. Da ni wedi gwneud lot o bodlediadau, da ni wedi sôn am Tydi bywyd yn boen, anturiaethau syrwyn ffa plwmsan, am Dani, ond heddiw da ni'n mynd i sôn am Tipyn o Stad, a mae pobl wedi mynd yn hollol wyllt amdano fo. Dwi'n eitha starstruck ar ôl gwylio ti yn y gyfres, ti sassy Heather. Oh, yeah, wow. Ti'n edrych fel rhyw fath o before and after o rhyw makeover show. Mae fel fi wedi bod yn gwylio ti. Fel Heather. Look at you. Yeah, beth sy'n odd ddo ydy, mae gennau blant maen nhw'n 11 ac yn 12 ac yn amlwg doedden nhw rioed i gweld Tipyn o Stad. Maen nhw wedi clywed fi'n siarad amdano fo. Wedyn am y tro cyntaf rwan ar Clic, maen nhw wedi medru gwylio, maen nhw wedi bingio y gyfres gyntaf i gyd, a maen nhw'n hooked, maen nhw'n wrth i bodda fo fo. Ond dyn nhw methu credu bod fi'n edrych mor ifanc, sydd yn bach yn annoying. Beth oedd dy oedran di'n dechrau ffilmio? O'n i'n 2001, so o'n i'n 20. Waw. Yeah. A byddwch chi arno fo am spel 7 cyfres a 24 pennod i bob cyfres. Ti'n ddim yn digwydd dim mwy? Na, oedden nhw yn gyfresu hir, dydden. Nathon ni ddechrau fo penod o hanner awr, a wedyn nathon nhw'n raglennu awr wrth i'r cyfresu mynd i'n blaenau. Ac oedd o'n hynod o boblogaidd ar y pryd. Dwi'n anghofio really pa mor boblogaidd oedd hi, felly mae'r ymateb wrth iddi gael ei ailadrodd ar Clic jyst i bod yn anhygoel. Ond os ydy'r rhaglen yn cael lot o hits, mae hwnna'n lot i wneud efo mhlan ti yn ailwylio ac yn ailwylio. Edrych ar mam, edrych ar fi'n gwisgo. A bob tro mae Heather a Stad yn cysanu, maen nhw fel, Sut deimlad ydi o, mae'r ymateb wedi bod mor anhygoel. Mae'n rhaid bod ti wedi cael lot o negeseuon gan bobl. Sut deimlad wedi bod? Gret, mae'n just yn teimlo fel, mae'n nostalgia, really. Oedd yn gyfnod, o ran y mywyd personol i, oedd yn gyfnod hapus iawn, o'n i'n byw fel un heli, oedd pawb ar y gyfres yn tynnu ymlaen, oedd y cast a'r criw i gyd yn cael amser gret, ac oedd hwn cyn i fi briodig a plant, so o'n i just yn joio'n hun, really, ac os y ti'n actor neu'n performio'r a ti'n ddigon lwcus i fedru neud bywoliaeth allan o hynny, gore oll, oedd o just yn gyfnod gret, swn i'n newid eiliad ohono fo. Ac oedd o'n chunk eitha mawr, dwi'n siŵr o dy geiniau di hwnna hefyd. A pa mor hir oeddech chi'n ffilmio? Achos 24 pennod, mae hwnna'n lot o... Ie, fel arfer, oedden ni'n neud am rhyw rhwng 6 a 8 mis dibynnu ar y cyfresu. Waw. So, oedd o'n chunk hir, so, yn eto fel actor, mae hwnna'n rhywbeth gret, so ti'n cael cyfnod mor hir o waith, wedyn rhwng gyfresu, o'n i'n lot o theatr mewn addysg, dramau radio ag ati, ac o'n i'n lot o tempio hefyd, ti'n gwybod, so... Oh my gosh. O ti'n byw yn fel yn heli llawn amser, pryd hyn? Ie, on, so nes i brynu tîn am yr un am fel un heli, classic, cyfryngu gogleddol, oedd yn lyflu. Dwi lawr i Gaerdydd erbyn hyn, achos nes i gyfarfod yng Ngŵr a symud lawr, ond ond mae'n heili fi gyd o'r ardal yna, so o'n i jyst adra, lot o'r amser. Ie. Yn y Black Boy, yn y Gardd Fôn. Ie, cwez bob nos Fawrth yn y Gardd Fôn, oedd hwnna'n ritual wythnosol gen fi. Amazing. A mae o yn raglen really Cymreig hefyd, achos mae pawb yn gwybod busnes i gilydd. Mae'r gymuned i gyd jyst eisiau gwybod beth i busnes pawb, a mae hynna yn rhywbeth mor Gymreig, yn dydi? Ydy. Mae'r cymeriadau just yn... O'n i wedi anghofio pa mor unigryw oedd y cymeriadau. Mae yna lot o caricatures mewn ffordd, ond fel Heather a Stad yn y lledr, o'n i wedi anghofio faint o ledr di, faint o eyeliner a faint o golir a lot o beic a hyn i gyd, ti'n gwybod, ond... A ti'n edrych fel the 5th member of Bewitched? Amazing.
oedden ni gyd yn gwisgo fel na, the low-rise jean a'r bedazzled belt a gwallt. O'n i yn bendant. O'n i byth yn wisgo par o jeans sef blaw bod ti'n gweld pubes. O, doedd rei fi ddim cweith mor isel o hynna. Ond mae'n dwi'n cofio'r sesiwn colir cyntaf ges i, a gyda nhw'n dweud yr drychiad o'n eisiau mynd amdano fo ydy fatha cath. Yeah. Okay. So, ond wedyn, pan ges i, a dwi'n mynd teddi wisgo lot o golir allan o gwaith, anyway, so oedd o yn plastered, ond oedd y colir a'r dillad gymaint yn rhan o'r cymeriad a'r sgript a'r actio mynd i, ond, Mae yna ffyrdd haws yn y pres, di si? Wel? Efo look, mi na i fwy o bres heno, na mewn mis yn y caffi. Ti'n agor brothel? Fashion, y ceir. Yr interiors yn tai pobl, mae fel y papur wal, y pethau yn tir gyrc, mae fe'n... It's a lot. Ti'n sôn am y papur wal, achos oedd y cwmni cynhyrchu di prynu'r tî'r gyrcas, achos oedden nhw'n gwybod bod ni'n mynd i fod angen o gymaint dros yr holl gyfnod. Ond oedd y papur wal yn yr gegin a'r lolfa, oedd 3 neu 4 gwahanol papur wal, oedd o fath o bod y gyrcas di rhedeg allan, oedd jyst i prynu un arall. So, mae edrych ar y deco jyst yn anhygoel. Ond o'n i wedi anghofio, oedden nhw wedi gofyn amdan lluniau ysgol yn ni pan oedden ni'n blant bach. Oedden ni'n gwylio rhyw benod nos yn y blaen, ac oedd llun ond y fi'n meithrin yn ysgol Garnedd ar y silff, ti'n bo? So, pethau bach fel yn just really nice i'r chynol a cofio amdano nhw. Atgofion really nice. Os na straeon ti'n cofio o'r set sydd yn aros yn y co, siŵr oedd chi'n cael gymaint o laff. Oedd yn gret, Yn enwedig pan ti'n chwarae cymeriad eitha feisty fel Heather, ti'n bo? Dwi'n cofio, yn un cyfres, oedd Heather yn cwffio yn y stryd efo cymeriad yn Ceri Ann, oedd yn cael ei chwarae gan Elin Ymffredd. Ac oedd ni'n backstreet yn Gynarfon yn yla. Ac oedd rhywun di gweld ni, ac di ffonio'n ewyth yr i, a di dweud, dyn ni di gweld Jeniffer yn cwffio yn y stryd. Mae rai bod y camerau yn rhwng dy gornel neu rhywbeth. So pethau bach fel na, ti'n gwybod? Ac oedd o fel, dwi'n ddim yn swnio fatha hi, really. Os mae nhw'n debygrwydd rhwng y ti a Heather? Dim, really. Dim o gwbl. Dim o gwbl. Ond pan ys i fynd am y cyfaliad, o'n i'n disgwyl cael yr rhan, o'n i wir yn meddwl, ti'n gwybod, yn really kind of ffitio fi. Pan ges i'r rhan, o'n i fel, ffab, dwi'n cael chwarae rhywun hollol impetuous, hollol, ti'n gwybod, fiery. So, oedd o jyst yn lot o hwyl. Amazing. A mae'r berthynas rhwng y ti o Stad hefyd, the love-hate relationship, yn ymwedig yn y gyfres gyntaf, lle ti'n mynd siŵr, ti ddim eisiau licio fo, ond ti yn licio fo. We've all been there. O'n i di anghofio, mae'r teulu gyd yn ei gysau, a wedyn mae'r holl gefndir bod Charlie di cael Rita i fam o i fan i'r carchar bod o wedi rhoi tystiolaeth. O'n i di anghofio mae'r backstory yna i gyd, felly mae o mor tense yn dydi, a wedyn maen nhw'n chwarae ffug gilydd. Achos mae fe'n trafod pynciau really eitha dwys. Mae fe'n troi trawstoriad mawr o'r gymuned nag yw'r straeon personol sy'n mynd ymlaen ar y stad yma. O'n i di anghofio really storyline Denise, ac effaith y cyffuriau yn hi, wedyn wrth gwrs mae Stad yn gwerthu'r cyffuriau, mae Neil yn partner iddi. Mae o'n dwys iawn, fod ti'n dweud, mae yna storylines difrifol iawn yn fo. Teenage pregnancy, so oedd nhw'n sôn am abortion, cyffuriau, ci yn marw. Ci, dwi'n gwybod. Oedd y plant... Oedd y benod gyntaf di yna? Ydy Ffag di marw, ydy Ffag di marw. Ydy fai. Chdi? A wedi charge? Mocha fo slag Neil, ie? Fi rhaid i ti'n dall! Oedd gen y cynhyrchydd Pauline Williams i gweledigaeth hi, fel ti'n dweud, oedd bod y gyfres yn cyffwrdd â pob agwedd o fywyd, bod ni ddim yn ofyn trafod unrhyw bwnc, a bod o mor real a phosib. Felly, ti'n gwybod, mae hwnna'n olygfa yna lle mae Denise yn gadael
y sesiwn cwnsela cyffuriau, mae'n sylweddoli na, di ddim yn cael dechrau'r y triniaeth ar y pwynt yna. Mae o'n heartbreaking, yn dydi? Ond hefyd, fel ti'n dweud, just yn syth i fewn yn y gyfres gyntaf, mae gen ti merch 40 sy'n feichio, a wedyn, mae'n troi allan bod y tad gymaint yn hun, a mae yna lot o bynciau difrifol dwys iawn, mae'n eitha ffynnon, ond gweledigaeth Pauline Williams oedd ac oedd hi'n gynnyrchydd ffantastig, ac i babi hi oedd y gyfres reit o'r cychwyn gyntaf, oedd hi'n wych. Pwydio, Cheryl. Dat! Oce. Ond y borsiwn. Cher. Dim chwarae plant ti o'n Canedi. Dad, dwi'n 14. Fydda'n sortio'n hun o well na chdi. Di'n wir i ddeud bod yr gyfres di gael ei selio ar bobl go iawn, ar deulu go iawn, neu di hwnna'n myth? Ddim hyd y gwni, nath neb rioed godi hynny. Pan nes i am y clyweliad, oedd nhw'n deud bod nhw'n dychmygu rhyw fath o Brookside math o beth. Ti'n gwybod fel... got that vibe. Bod ni'n canolbwyntio jyst ar un stad, un rhan fach o ryw stad y dau, ond dwi'n gobeithio bod o ddim wedi cael ei selio ar deulu go iawn. Gossip. Os felly mae gen nhw issues. Mae yna'n lot i un deulu fynd drwy. Ydy. Yn amlwg nawr ti'n cyflwyno BBC Wales Today, sydd yn hollol wahanol, dwi'n siŵr, i The Heather Days. Sut deimlad ydi o bod ti'n edrych nôl ar y gyfres a bod ti'n nawr yn wyneb ar y newyddion? Mae'n odd. Mae'n lot o wahaniaethau yn amlwg, ond mae'n bethau sy'n debyg. Achos o ran newyddion, a dwi'n teimlo hyn, newyddion wyt ti'n rhannu straeon sydd yn amlwg wastad yn wir, ond yn y bôn, storytelling ydy darlledu newyddion yn yr un ffordd ag actio, ond yn amlwg cyfrwng hollol wahanol. Ond yn amlwg, mae yna wahaniaethau mawr, ti'n fod. Mae'n teimlo fatha dau fywyd hollol wahanol, ac mewn ffordd dwi'n hynod o lycus, a dwi'n diolch bob dydd bod fi wedi cael y cyfle i wneud dau yrfa, rili. Yr unig dau yrfa gyda ddiddordeb yn nhw. O'n i'n tyfu fyny, ni wastad eisiau bod yn actores, na'r oll o'n eisiau wneud. Ond o'n i wastad, oedd newyddiaduraeth wastad yn gefn y meddwl. O'n i'n wneud profiad gwaith yn BBC Bangor, nes i'n wneud cwbl o shifts ar y doctor newyddion ar BBC Radio Cymru pan o'n i'n y chweched ag ati. So, oedd o wastad yna fel rhyw back burner, ti'n gwybod? Felly, dwi jyst yn hynod o ffodus bod fi wedi cael wneud y ddau. Yn amlwg efo newyddion teledu, mae yna elfen y berfformiad yna. Of course, Dwi'n cael I get to scratch the itch mewn ffordd, o ran yr gyrfa newydd. Ond dwi'n gweld eisiau actio, achos mae'n lot o hwyl hefyd. Ti'n mynd gwerthfawrogi hynny falle ar y pryd, ond mae'n beth sydd yn lot o hwyl. Os oedd Maes Menai yn lle iawn, bys ydy ti lot o headlines i ddarllen mas ar y bulletin. Bydde. Dwy'n mot o beic. Beic pwy? Beic pwy? O, dio moch pwy na chdi. Mae di dwy'n beic a di llusgo hon i'w genlyn. Ni bod na fawr o waith temptio ni. I bobl sy'n heb weld Tipyn o Stad, lle ydych chi wedi bod. Mae'r 7 cyfres i fyny ar Clic nawr, so os dyn nhw ddim wedi gweld o'r blaen, be allan nhw ddisgwyl? Cyfres ydy hi, wedi selio ar un teulu ar stad gymharol anodd yn y gogledd, a mae jyst yn dilyn hynt a helynt i perthnasau nhw a'r gymuned leol, really. Efo lot o bobl blin. Maen nhw gyd yn flin. Cofi'n blin. O ran Heather, mwy o Stad, lot mwy o gysanu gwahanol gymeriadau. Doedd gen hi ddim cwylydd. You go, girl. Lot o love scenes. Oedd Heather, nath i ddod yn pengampraig kickboxio mewn un cyfres. Amazing. Felly o rhaid i fi fynd i gael hyfforddiant yn clwb bocsio Gaernarfon am flwyddyn, so oedd hwnna'n ffab. A wedyn mae yna un gyfres lle mae rhyw gariad iddi Celt yn gadael hi fod dyledion, felly mae hi'n troi at
gwerthu rhyw, felly mae yna gyfres o hynna, oedd yn eitha intense. A wedyn, mae yna gymeriad o'r enw Ian Flash sydd yn dod mewn yn un o'r cyfresu hwyrach sydd yn gymeriad diddorol ac yn, kind of cael heather i fewn i lot o sefyllfaoedd anghyfforddus iawn. Dwi'n mynd i ddweud mwy am hwnna. A wedyn, mae'r storylines, mae'r storylines chwarae teg just yn gred. Dwi'n meddwl dyna pam ydy'r gyfres mawr boblogaidd, achos mae just yn denu bobl mewn, bobl eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf. A fel actores, dwi'n siŵr oedd o yn challenge i ti hefyd i gael y storylines yma. Cyffwrdd o nifer o themau dwys fel oedden ni'n deud, a mae'n rhaid bod yn gret i ti, jyst i allu fewn mewn i'r straeon yma. Mae'n lyflu pan ti'n cael pentwr o sgript newydd, a ti ddim yn siŵr iawn beth sy'n mynd i ddod. Falle bod ti wedi cael sgwrs efo'r uwch gynnyrchydd, a ti wedi cael rhyw syniad, ti'n gwybod? Ond dwi'n cofio ambell i benod, o'n i jyst yn darllen, o'n i fel, oh my goodness! Really? No, she didn't. Yeah, exactly. Oh god, dwi'n mynd i ar wneud hyn, Ddim yn gwybod i ti dal i kickboxer? Yn anffodus na ydw. Na. Ond, mae'n gret fel actor. Pan ti'n cael rhyw storyline lle ti'n neud ymarfer corff neu rhywbeth, neu ti'n gorfod bod yn ffit, mae'n esgus i ti cael yn fwy ffit. So, am y tro cyntaf erioed, a'r tro ola erioed, oedd gennau six-pack, actual abs, ti'n fawr? Os da chi eisiau cael yn ffit... Ond os da chi eisiau cael yn ffit, carwch chi wneud kickboxing, mae'n anhygoel. Amazing, dwi'n meddwl nai. Felly nai. Ti'n rhaid chdi fynd, Heather? Mae'n cael Cheryl i setlo. Cariwch chi ymlaen. Dwi'n eisiau bod o'n draed, neb. Ddim yn llofft yn hun. Oeddech chi'n chwarae teulu? Oeddech chi'n teimlo fel teulu erbyn fel oedd y cyfresu'n mynd ymlaen? Mae'n bod chi'n treulio gymaint amser efo'ch gilydd? Oedden, ac oedden ni'n, oedden ni ddim yn mynd allan bob nos Wener o gyd efo'n gilydd, sy'n mynd o'n lot o barti, Yna lot o bartis, yna lot o, cyfarfod fyny, pryd o fwyd a falle, ond fod ti'n dweud, ti'n treulio gymaint amser ar set, jyst yn hongian o gwmpas, mae'n fwy o hongian o gwmpas nag os o actual ffilmio yn does, ti'n gwybod, mae'n lot o amser i siarad. Oedden ni'n agos iawn, oedd Hefyn Wyn, oedd yn actio Ian Flash, a Neil Maffia, oedd yn chwarae mrawd i Neil, oedd y ddau yn nhw wedi gwybod lawr yn Gaerdydd yn ddiweddar, so nath y tri yn ei gyfarfod yn baned o stuff. So, o'n i wedi gweld nhw ers ages, so oedd hwnna'n lyflu. Bydd y fans wrth i bodde efo hynna. Tri yn ein... Fel Friends reunion. Well, not quite, ond... A nath Bow chwarae tad fi hefyd yn... round around, so falle eisiau ni'n neud rhyw fath o round around Tipyn Stâd crossover. Tipyn around. Oedd Wyn Bowen Harris just yn, mae'n fwy hyfryd, dwi'n modd o a'i rhaid o'r gwen, ac fel rwy'n i actio dy dad i am 8 mlynedd, geid yn gwell. A wedyn, Gwen o Hodgkins oedd yn chwarae Caris, mam fi. Ac oedd nhw fel mam o dad yn ei... A mae'n gyferiad o hanner. Proper mother hen hefyd yn edrych ar ôl pawb a dwi'n dwlu ar ei chymeriad hi, achos mae hi eisiau plesio pawb yn y gymuned, ond hefyd edrych ar ôl y teulu, sef mae'n really nice bod pawb yn gefn i'w gilydd yn dydi. A hefyd mae'n hand-to-mouth existence, ti'n bod, achos ti'n eto gwylio nôl, ti'n anghofio, actually, dod neb yn efo cyflog da, ti'n bod, oedden nhw gyd mewn yn allan o waith, i gyd yn gobio hyn llall, ti'n actually anghofio, oedden nhw'n really struglo, ti'n bod, so dyna pan bod nhw falle yn deulu mor agos. Lle ti'n mynd? Heather! Allan am drin gyfer gens, iawn? Welech chi. Heno ta fori. Gwna siw bod chdi'n mynd i drwbl, iawn? Wy. Pw faca'r blant, wir. Lle fysa ti ybdyn nhw? Digon pell o fyma. Mae yna lot o actorion yn ymuno wedyn. Mae gen ti gofod Bryn Fawn. Lisa Trevor. Dau yng-nghariadon ni yn y gyfres o Cariadon Heather. Oedd Cadfan Roberts. Kai Owen. Kai Owen. Julian Lewis Jones. Oedd o mewn cyfres yn neud ddwy, jyst dwi'n cofio. Ac wedyn oedd cynti cymeriad Susan, Ellen Gwyn chwarae Susan, oedd hi'n gymeriad o hanner. Oedd Roger Sean dy mewn yn hwyrach.
ffresh i fewn iddo fo wedyn, yn dydi? Ie, ac yna gast masif. Ie. Hefyd, o'n i wedi'n hoffi gymaint o bobl sydd yn y gyfres, ti'n bod? Oedd fel yn cyflogi pob actor yng Nghymru ar un pwynt. Dwi'n meddwl bod nhw, tysa ti'n neud rhestr o gyfres un i'r diwedd o faint o O, mae gen i rhestr fan hyn, mae o'n 3 pages long. Ie. Yn ti, ti'n meddwl, Mary Rowland Hughes yn y gyfres gynta, ti'n meddwl, mae'n Judith Humphreys, mae gen ti actoressa hynod adnabyddus, ti'n meddwl, yn dod i fewn am un neu ddau o gyfres, ti'n meddwl? Fel yn guest list am rhyw briodas theatrig iawn. Fe rai ni gael aduniad cyn fy hir efo pawb. Bydd Pan mae'n saff, pan mae pawb, pan mae cyfyngiad yma wedi dod i ben, pan da ni'n gallu dod at ein gilydd. Peidiwch â bod yn hwyr. Di'r carnifal ddim yn disgwyl am neb. Bys fe'n rili diddorol i weld Tipyn o Stâd yn ystod lockdown fel be bys yr gymuned yna yn ymddwyn fel, bys nhw jyst gyd yn sefyll mas di fas o dros y ffrant nhw'n lawr y cul-de-sac yn gweiddi. O, be mae hi'n neud? Pwy bys ddim yn wisgo masg, bys y Stad ddim yn wisgo masg. O, na, se. Neu fysa gen i fo un o'r ei di na. Ie. Efo'r fath o Rwy'n Darth gwisgo Vader. helmet o gwmpas y lle. Just balaclava. Un peth oedd yn dda yn tir gyrcas, oedd yna ardd mawr yn y cefn, ti'n meddwl? So, o leia fysa yna ddigon o le iddyn nhw gyd fynd allan i ista. Ac oedd gen Charlie y colomenod, felly so Charlie'n gallu chwarae fo hein am sa. Oedd gen i hobi. Chwarae y colomenod. Diolch byth am Tipyn o Stâd, achos mae wedi diddanu pawb dros y cloi mawr. Mae yna ddigon o gyfresu a penodau i bawb fwynhau. Ac os ydych chi heb ddechrau gwylio fo eto, gwnewch hynny. Mae yna 7 cyfresu fyny ar Clic. Felly digon i binjo. Dwi wedi trio safio nhw fel bod gen i ddigon i gadw fi fynd. Mae trydar Cymraeg wedi bod yn fel Tipyn o Stâd. Ie. Mae fe fel Can i Gymru. Pawb, just fel hashtag Tipyn o Stâd. Ie. Mae rai bod wedi bod yn gret i ti, Jeniffer, i edrych nôl a ar yr holl atgofion yna. O, mae'n gret, achos, obviously, gafodd ei ddarlledu cyn bod Sky Plus neu rhywbeth di bodoli. So, doedd gen i ddim copi o'r gyfres. So, dwi'n llythrenol, dwi ddim wedi gweld Tipyn o Stâd ers, dwi'n wedi gweld cyfres 1 ers 2001, dwi ddim wedi gweld cyfres 2 so dwi just yn llythrenol ddim wedi gweld nhw ers mor hir. Ond eto, yn amlwg di siarad amdano y gyfres ar cyfnod yna lot. So ti yn mynd yn ôl i oherwydd technoleg, ti'n mynd i ryw gyfnod lle doedd pethau just ddim ar dap gyda fi, ti'n gwybod? Mae'n hwyl edrych nôl. Dyna beth sy'n briliant yn bod na gyfresu fel hyn sy'n mond yn Nghymru, mond yn Gymraeg, a bod o yn unigryw yn Gymraeg hefyd, fel o'n i'n deud bod y gymuned yma a bod y teuluoedd yma, bod nhw gyd yn intertwined. A dyna beth dwi'n meddwl bod mae lot o bobl wedi cysylltu hefo fo, achos bod nhw'n medru uniaethu efo fo hefyd, bod yr teulu agos yma, bod nhw yn y gymuned yma, bod nhw gyd yn edrych allan am ei gilydd. A dwi'n meddwl dyna pam mae gymaint o bobl wedi mwynhau o. Mae'r clo mawr wedi bod yn fel cyfle i siarad gyda cymdogion fi am y tro cyntaf. Dyw cymuned ni nawr ddim mor ddibynnol ar ein cymdogion fel o'n i. A mae fe actually yn really braf gweld fel rhyw cymuned ar cul-de-sac. A pawb yn helpu ei gilydd, neu yn erbyn ei gilydd, beth bynnag. A mae'n nôl i ryw oes lle mae'r teuluoedd, teulu sy'n dod gyntaf, teulu sy'n bwysica, hyd yn oed pan maen nhw'n flin efo gilydd neu maen nhw wedi disgyn allan, mae gwaed yn fwy trwchus na dŵr fel maen nhw'n dweud. Ac yn yr cymeriad hedded, mae'r ffaith bod i efo Stad yn torri clon ar teulu, ond maen nhw dal yn gefnu ddim, mae dal yn cael dod adra i fewn. A mae'n oes cyn decnoleg hefyd yn dydi, oedd dim Facebook, Twitter, oedd pobl yn cadw cysylltiad, fel ti'n dweud, o siarad bryd, yn union, neu mynd i'r clwb pel-droed, neu yr canolfannau cymunedol yna, sydd falle ddim cweit mor bwysig i ni erbyn hyn. Heather, di gael first prize.
Dyna neb arall yn trio na god. Taw, Gwtio con i'w lens fel i de. best fancy dress yn goron ar y diwrnod. O ia, gycas i gorau am bob dim, de. Be sy'n dy byta di, wan to? Dych chi cael llun o'r cwir eto? Dim eto. Da ni sioen full length yn does, un efo'r float a dim close-ups. Da ni'n siarad gadael y gath o'r cwd, nag da? Di hon di bod ar y lush neu be? Tria sgoi dangos y bol. Wel, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am wneud hyn. Mae wedi bod yn lyflu siarad efo chi, siarad efo pobl. Helo! Mae wedi bod yn lyflu siarad gyda pobl gwahanol, mae'n rhaid i ddweud, Jeniffer. A diolch, Jeniffer, am rannu straeon a gobeithio wneud i dal i fwynhau'r sylw ti'n siŵr fod yn cael am y gyfres. Os ydych chi eisiau tanysgrifio i bodlediad Clic o'r Archif, ewch ar Spotify neu YouTube, Apple Podcasts, yr holl lefydd lle fydwch chi gael podcasts. A mae'n siŵr byddwn ni nôl cyn bo hir gyda un arall, ond diolch yn fawr iawn i chi'ch dau. A welwn ni chi dro nesaf. Dyna. Dyna.